Loj yog no tsis me yog no. Yog no yog ib tug nyuam qaib zoo no. Yog no txiv mas ntaus zoo kawg na. Tiam sis mas nim no tsis paub tias seb yawg ntaus puas laib rau qhov muab tso rau, tus no yog lawv tso xwb tsis yog kuv, lawv tso rau lawv tus poj los California los ces ntaus taub hau zoo kawg no. Tus no mas khuam, tus no yog cov qaib ntaus taub hau ces qaib los mus no muab taub hau ntaus xwb, nws tsis ntaus li txiv lawm. Nws txiv mas tsis ntaus ntawd tiam sis mas tsis paub no cia seb ntaus cas na, rau qhov tso rau lawv tus poj lawm tsis tau pom dua. Qaib loj hlob li no tsis tau kov na. Tab sis mas nws kaus taw kuj ntev sai kawg thiab ob nyuam qaib na. Yog lawv tim kaus taw thiab ces lawv tias qaib no kej lawm, ces tus nyuam qaib no mos ab xwb, tw tseem mos mos tau zog, tsis tau tuaj tw liag tsis tau muaj tw li na. Tw tseem tshwm ib nyuag noos, twb tsis noos ib nyuag yag tes me me ais xwb. Cov tw poj mas tshwm ob peb nyuag tug ntawd lawm tab sis cov tw liag twb tsis tau tuaj. Tseem mos mos ab tau zog tus nyuam qaib na. Hopefully tam sim no ntsia zoo nkaus li taub hau muaj ntsis loj tab sis mas tej thaum qaib loj ces thaum nws tiav laus los tej thaum nws yuav loj na. No tsis me, tiav laus los tej thaum yuav txawv lawm. Saib tseem zoo nyuam qaib xwb, caws caws xwb. Caws li caws xwb. Loj kawg. Tam sim no kuv xav hais tias me nyuam qaib no ces tej zaum muab luj ces tej thaum tsis muaj kiag, yuav tsum thaj tsam 6 phaus tawm lawm no mas tus qaib, qaib no loj, ces tiav laus los thiab ces loj heev. Zog no pob rau tag nrho ces nws txiv tuag xwb, txiv tuag thaum lub 5 hlis. Tus no me nyuam qaib mas hais mas tej zaum yuav tsis txaus ntseeg li tus qaib. Raug kiag ces nws txiv tuag me es xwb, tsib ces lub 8 hli xwb. Zog no raug thaum lub 5 hli, raug ces nws txiv ces yog twb sov lawm tab sis mas nws txiv cia mob plab tuag. Nws txiv twb mob ib zaug ces no kuv twb cawm tau survive tab sis kuv ib tug yawg qiv mus ces ho tej zaum mob plab tuag thiab, ces rov qab mob tom thib ob ces tsis survive ces tuag. Loj kawg, nws xim liab li nws txiv tab sis mas nws muaj tshauv li nws niam, nws niam yog lawv cov noob qaib tshauv. Cia loj mas update rau peb saib seb ntaus cas. YouTube tam sim no lawv ua nyuab nyuab no, nej ceev faj na, nej txhob lam mus sau dog sau dig rau lawv tej comment los yog nej txhob lam tau lam mus nim no thaij tej qho uas tsis tshua zoo saib na. Lawv muab nej channel YouTube thau tawm na, los yog nej lam hais tej yam lus na, es muaj neeg fab nej ces neeg cia muab nej report na. Muab channel YouTube lawv twb khib khib, lawv twb muab kuv report no, kuv twb tsis tau hais dab tsi thiab. Tab sis kuv tham txog qaib tab sis mas cov neeg no khib nyiab rau, lawv muab kuv tshooj YouTube tshem kiag permanent na. Zaum thib ib ces, zaum thib ib na ces lawv muab kuv tus YouTube no ywv cia tsis pub ua dab tsi lawm na, ces zaum thib ob, zaum kawg no ces lawv muab kuv report ces lawv muab tshem permanent delete kiag na. So nej cov muaj YouTube nej very careful na, ok. Yog nej tsis mloog kuv hais lawm hnub nej tu siab na. Peb cov no peb ua YouTube peb thaij qaib saib xwb tiam sis mas muaj cov neeg mas meem txom na. Peb cov Hmoob no mas siab luaj paum nas tiag tiag. Siab luaj paum nas ces peb cov Hmoob no. Tsis yog kuv thaij kuv hais no tsam nej muab kuv report thiab. Tab sis nej report tas los kuv yeej open qhov tshiab xwb, kuv tsis tau nyuaj siab txog na. Open tas los report rov qab qhib dua tshiab xwb. Tsuas lam tham pem rau cov nplog lawm uas lawv caum caum kuv, nej caum caum kuv na es nej leej twg ho los saib txog nyiam no los ho subscribe, ho nrog kuv saib qaib na, ho yog hais tias tsis nyiam no los tsis ua cas li na, rau qhov peb twb tsis ua yuav nyiaj, peb thaij qaib share rau sawv daws saib xwb. Ho yog ua siab loj thiab na, thov txhob khwv lub siab phem siab lim hiam na. Thaij qaib rau sawv daws saib xwb, tsis txhob hais lus phem phem na. Clip no ces tsuas tham no xwb, bye.